Ассаламу алейкум, аланла. Ма былайда джашла къазалла, археологла келиб. Тамадалары бла ушакъ этдим. Мен да, нёгерим да, Кямал бла ушакъ этдик. Аллах айтса, бу карантин-марантин бошалса, толу интервью берирме дейди. Сагъатда ишлей турабыз, бошлугъубуз джокъ дейди. Былайда аланла джашагъанла дейди. 4-чю, 5-чи ёмюрде джашагъанла аланла. Кёб сюек табылады дейди. Ну, уже кочевойла тюл элле. Кёбюсюне тууар маллары кёбюрекди, тууар, ат сюек дейди. Сора ма анда, ма анда неме, ну, къабырлары болгъан, могильниклери. Къая тюбде, ёзенде. Аны бла къалмайын, ол айтханымча, 4-чю, 5-чи ёмюр. Ма анда заправканы кёре болурсуз, не? Ма анда. Анда 3000 джыл мындан алгъа болгъан кобанская культура дейди, алайда эл болгъан дейди. Ма алай, ма аллай хапар. Къазыб, къазыб кюрешелле былайда. Былайын да къазыб башлагъанла, бу джолну бери джанын. Бу Нарсанагъа кирген джерди. Нарсанагъа. Майна къадалыб къазалла анда да. Ну, бу да аланланы немеси дейди. Былайда аланланы эллери болгъан. 4-чю, 5-чи ёмюр. Къазыб кюрешелле, джолну кенгертелле да. Аллах айтса, кечирек, айны аягъында толу хапар айтырма дейди. Келирбиз, тюбербиз, Аллах айтса. Билирге керекбиз тарихибизни. Алдаукъ тарихге тынгылаб турмайын. Къарачай къаранг миллетди, алайды, былайды, къарачай-малкъар неме, джыйымдыкъ миллетди деб, ол алдаукълагъа тынгыламайын, ма былай керти, керти тарихибизни билирге керекбиз. Туудукълагъа, сабийлеге да айтыргъа керекбиз, иншаллах.